jotono phung kaham hingkhe ani video kotor jotono namsukgo hingkhe norok kaham da tongbai ang khaka o norokno jotono kaham na hinai hingkhe omo haikhe chubai tongdi norok chubamani bagui no ang asuk jora sopaikha norokno bela bela hambai hingkhe omo haikhe no joto chubai tongdi hingkhe norok 3 ni jimmy ani bolong nungsinai 3 ni jimmy daily no ani bolong nungsinai hingkhe norok ani news video rok nunggalakha tai ani news video rok nunggalakha norok hingkhe tamoni bagui hingkhe ongo bolog rogo asuk news rok rinani permission manya daily news rok rinani bagui permission manya bolog rogo amoni bagui norok ani tai news video rok nunggalakha hingkhe bolog video si nungsinai 3 ni jimmy obokai ani wak pura 1 bosor ni bisi wngkha tabuk torya mane ada rok asuk kaham khe charmaya hingkhe ba gunak bo asuk khe dam hingkhe ba ada rok asuk charmaya hingkhe tonmaya ongoi tongkha wak maktham bwle wak maktham no bahai khe ada charwai cover khainai ba amoni bagui tai masa tongo jang tai masa tongo obo bai to mani hingkhe wak maktham ni bagui gunar rok pai kuluk rok maya ada supungoi charmaya oni bagui wak bisi torya ongoi tongkha tai kaisa wak kotor tongo obo masa ada se pai kuluk rok maya walna sinai obo hingkhe samkore thangkha hingkhe wasi walnai obo hingkhe ada pai kuluk rok maya tini se wangni bagui muituk rok ranani hinui tongo muituk rok rai se kisa misa phano kuru roi tongmano ang ro khalai chai par maya kunci chai par kha okti chuja mukhum chok mase balok suka ne ani ama khuloi toboi chungno tabo rogoi charana nayo mase balok suka one mukhum chorok mase balok suka hingkhe tabo oro hingkhe berama rok mosorok somrok rogoi charana nai tongo tabo miya bo mase balok suka miya onek mase balok suka hingkhe tini pai to mani